قال الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى: العطاء من الخلق حرمان، والمنع من الله إحسان. Al-ata', dhinèng paparèng. Minal khalqi, dhâri makhluk. Hirmanun, panèka hirman. Ta' lè-ollè. Ta' dhi'-ngaandi'. Mahrum. Yakni ta' lè-ngaollè. Wal man'u, bân dhinèng anyegghâ otabâ ta' aparèng, minallahi, dhâri ajunan Allah, ihsanun, panèka ihsan, aghâbây kabhâghusân. Nèka akandhâ sacara hakikat kalabân syara'. Sacara hakikat kalabân syara'. Ta' sakabbhiyânna parkara sè sasoway kalabân abâ' ka'dinto sè terbaik. Sè sasoway kalabân nafso pangaterrona abâ' ka'dinto sè terbaik. Sabhâligghâ ka'dinto parkara sè ta' sasoway bellum tanto ka'dinto ta' bhâghus. Maka kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ngaghâli bahwa semua kita lo' onèng apa yang akan terjadi lagghu' du malem. Semua kaulâ bân panjhennengngan. Ta' osa mang-mang kaulâ bân panjhennengngan, nèka pon la dhâbuna ajunan Allah. Hanya èttong duwâ' orèng sè èpèlè, yakni orèng-orèng sè manirtadha, sè èkaridhoi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ya'lamul ghaiba illallah. Lagghu' du malem nèka parkara. Para nabbhi, kongang èbukka'aghi sareng ajunan Allah. Kongang ta' èbukka'aghi, kongang èbukka' ta' sakabbhi. Jelas ilmu Allah ka'dinto ta' terbatas. Para nabbhi manabi ngaghâli sè bhâkal terjadi dâ' budi bân laèn samacemma, min babil mu'jizah ka'dinto kèng èparèngaghi onèng sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para auliya jhughân tor kadhâng èparèngè onèng sareng ajunan Allah, tapè ta' kabbhi. Tor kadhâng èparèngè firasah. Firasah, ittaqu firasatal mu'min, al-mu'min, bânnè kor mu'min. Ittaqu firasatal mu'min, fa innahu yanzuru bi nurillah. Cuman kita paham. Oh, bâdâ orèng wali. Orèng wali ka'dinto sossa sè antara cabis ka ka'iyâ. Arapa mè' sossa bâ'na? Ampo èkabâlâ kajhubâ'na abâ' ka rèng-orèng tako'. Dhâbuna Syekh Said Rahmat Al-Buti, orèng wali akadhi ka'dinto, bânnè wali. Ada orèng itu mokka' aèb orèng nèka. Nèka bânnya'an orèng. Dhâddhi orèng ka'dinto, orèng wali ka'dinto bellas kaangghuy angajhâk orèng dâ' ka jhâlân sè èkaridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi kaangghuy mokka' dâ' ka aèb. Al-'atha' minal khalqi hirman. Lamon bâdâ orèng èrè'-berri'i bi' makhluk, ka'dinto hasèlla ta' lè-ollè dhâri ajunan Allah manabi, manabi. Orèng ka'dinto sè èkoca' al-'atha' minal khalqi, orèng ka'dinto lo' enga' jhâ' nèka parantara dhâri Allah. Manabi lo' enga' jhâ' nèka parantara dhâri Allah. Fulan bin Fulan asadaka ka kaulâ bân panjhennengngan. Iyâ, paparèngnga Allah, tapè lèbât fulan ka'dinto. Maka nèka èkoca'aghi al-asbab. Sè madâpa' nèka sebab, musabbibul asbab ka'dinto Allah. Allah sè mokka' atèna fulan kaangghuy tabukka' arè'-berri', Allah sè mokka' atèna fulan kaangghuy ghellem noro' dâ' ka bisnissa kaulâ bân panjhennengngan otabâ laèn samacem. Musabbibul asbab. Allah. Sakabbhiyânna sè bâdâ neng è dhunnya nèka parantara. Parantara ka'dinto yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi è dâlem sakabbhiyânna sè terjadi neng dhunnya ka'dinto bâdâ sebab. Soghi sebab alako. Soghi sebab ka'dinto adu'a. Soghi sebab taqwa. Soghi sebab fulan bân fulan bân laèn samacemma karna bâdâ parantara. Pènter polana sebab ajhâr, èngghi bâdâ parantara. Ka'dinto normal la è dâlem odi' ka'dinto, sakabbhiyânna sè ka'dinto. Lamon bâdâ orèng soghi langsung ètoronè, èparèngè bi' Allah. Lamon orèng ngaollè hidayah tanpa bâdâ usaha sabellunna, seumpama. Maka ka'dinto khariqun lil 'adah, atau ta' biyasa. Ta' kappra. Ca'na lambâ' Allah ngasokanè. Tor kadhâng Allah nèka adhâddhiyâghi orèng neng makom ijtiba, bâdâ orèng ka'dinto makom ihtida. Tapè sè kappra makom ihtida, yakni ajhâr upaya kaangghuy masemma' dâ' ajunan Allah, pas bi' Allah èberri' hidayah. Makom ijtiba, ta' andi' terro, ta' andi' terro, matemu langsung èbukka'. Ta' ajhâr, ta' ajhâr, èpaalem. Ta' nèng pènta bi' kaulâ bân panjhennengngan. Ta' nèng rep-arebbhân. Sampèyan manabi rep-arebbhân parkara ta' ajhâr terro alèma, ghilâ. Wa yatamanna 'alallahil amaniya. Rep-arebbhân parkara sè ta' patot. Iyâ, bânnè kèng tadâ', bâdâ nèka. Bânnè tadâ'. Kaulâ lo' ngabâlâ tadâ'. Kèng jhâ' rep-arebbhân nèka, ajhâr. Innamal ilmu bitta'allum, dhâbuna Rasulullah. Èlmo jiyâ kalabân ajhâr. Bahkan sobbhâr, sobbhâr pun kalabân usaha sobbhâr. Bânnè bâ langsung. Walaupun bâdâ karakter orèng nèka lakar lebbi ta' dhuli ngoso', tapè kodhu ajâgâ dâ' ka nafsu kaangghuy ta' ngoso'. Wal hilmu bittahallum. Hilm, ta' ngoso'an. Ghânèka upaya dâ' ka mon andi' nafsu, ollè la masalah, pegghel kèya. Makè ajâm, ajâm nè'-kènè', èpeccek tadâ' sakalè. Kèng mon bârâmpa andi' budhu, sè la masalah, ètembung. Dhâddhi saka'dinto asli. Al-'atha' minal khalqi hirmanun, ketika loppa dâ' musabbibul asbab, orèng nèka èkaènga'è, "Mon tadâ' rèya, engko' tadâ', mon tadâ' rèya." Padahal nèka asbab, sebab. Mon dâ' nèka berarti la ta' osa asokkor. Oh, kakè ko' ta' kèra karo kèng sebab engko' asokkor ka Allah. Sala, Allah sè amakon kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy amales orèng sè dhâddhi sebab. "Man asda ilaikum ma'rufa fakafi'u." Sapa sè dhâddhi sebab dâtengnga kabhâghusân dâ' ka bâ'ân kabbhi, bâles kalabân satimpal. "Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu," mon ta' nemmo polè sè bâlessaghi, napa kon du'aaghi sareng Rasulullah. Du'aaghi sakèrana ka'dinto cokop. Napa du'a? Ya, jazakumullah khairal jaza. Mandhâr Allah sè amalessa sè langkong bhâghus. Ahsanal jaza. Sè lebbi bhâghus. Al-'atha' minal khalqi hirmanun, manabi orèng ka'dinto loppa. Jhâng nèka kèng sebab. Karena pas orèng nèka nyandâr dâ' ka makhluk. Orèng itu pas nyandâr dâ' ka manossa. Orèng nèka nyandâr dâ' ka pèssè. Orèng nèka nyandâr dâ' ka dhunnya. Orèng ka'dinto nyandâr dâ' ka, mon kaulâ bân panjhennengngan anganggep dakwah, upaya kaulâ bân panjhennengngan ngajhâk orèng dâ' ka sè lebbi bhâghus ka'dinto nambu soghi, maka sampèyan bân dhân kaulâ ka'dinto ta' paham dâ' ka sejarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejarah Rasulullah membuktikan. Sèra sè noro' pertama dâ' ka Rasulullah, hakadha al-anbiya. Ca'na Hiraql, mereka orang kafir, begitulah cara anbiya. Ètoro', sèra sè noro', fuqara. Orèng-orèng fakir, orèng kèng mèskèn. Ah, pola kèng terro soghi, enten padâ mèskèn arèya. Bânnè kèng anu, dâ' remma, orèng fakir ka'dinto tadâ' sè èkèman, adâ' sè èkarowan. Orèng makom tèngghi Abu Jahal, makom tèngghi mon noro' Nabi Muhammad, Abu marendhâ kèna tang katoronan. Jhâ' engko' katoronanna bân Muhammad Bani Hasyim bân dhing anu nèka Abu Amrin bân golonganna nèka setara tong lè lambâ' asaèng tong. Dhâddhi bâdâ sè èkèman dâri bâdân. Bâdâ sè èkèman. Sè soghi seperti Raja Romawi. Engko' rè pimpinan negara sekian banyak. Mon engko' noro' Nabi Muhammad, ya wis, ghâgghâr polè neng è bâbâ. Bâdâ sè èkèman. Bâdâ sè èkèman. Hakadha al-anbiya. Saka'dinto para nabi ètoro' bi' orèng mèskèn. Èngghi biyasa. Sèttong, duwâ', tello', bân laèn sapanèka. Wal man'u minallahi ihsan. Ta' èparèngè bi' ajunan Allah, ka'dinto bâgiyân dâri ihsan can lambâ', bahwa ihsanun minallah ka'dinto bâdâ zahiran, bâdâ batinan. Orèng sè èkaterro ta' èlaksana'aghi, napa bân laèn sapanèka ta' èparèngè sareng ajunan Allah, min babi anajhâk dâ' ka abâ'eng sè lopot kaangghuy enga' polè. Jangan-jangan engko' asolat ta' enga' dâ' Ghustè Allah. Jangan-jangan sèngko' karna dâ' iyâ alako ma'siyat dâ' iyâ, nolopa dâ' iyâ, bân laèn samacemma. Nèka sè èmaksod ihsan. Malè abâli dâ' ka ajunan Allah. Èpasakè', malè abâli. Bâdâ musibah, malè abâli. Tapè ujian ka'dinto, orèng ka'dinto kaangghuy èpakènga'. Sebagaimana can lambâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana jhughân Nabi Sulaiman, "Aju'u yauman wa asyba'u yauman." Saarè kennyang, saarè lapar. Bâkto lapar, enga' ka sè mèskèn. Bâkto kennyang, enga' ka sè asokkor. Kèdâ' nèka pon odi'. "Ajibtu min amril mu'min inna amrahu kullahu khair." Engko' heran dâ' ka parkara orèng mukmin, sakabbhiyânna bhâghus. "In asabathu sarra," mon ècapo' man-nyaman, "fasyakara fakana khairan." "Fa in asabathu dharra," mon parkara ta' nyaman, ya sabara fakana khairan. Ya odi' la duwâ' nèka, pon. Maka ulama sampai terjadi perdebatan antara ulama, kemma bhâghus orèng ka'dinto sè èparèngè nè'mat syakir, asokkor, bân orèng sè ècapo' musibah, sabir, sè sabbhâr. Padâ berrâ'ân, ghi padâ berrâ'ân. Kèng karo mon dâ'-kandâ'ân lolos ta' lolossa, sè bânnya' ta' lolos nèka ca'na lambâ' sè soghi. Jhâ' mon la soghi ghâmpang, apalagi ghi' bâdâ tatangghâ-tatangghâ sè ngoca' ghutè ano, jhurâghân ebbos, awo, bokong, wah, jhân aghembhâng kopèng, wo. Nafsu. Karena arapa? Abhâreng kalabân nafsu. Padâ sareng sè èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari bahwasanya halul basti, halul basti tabukka' sareng ajunan Allah. Adu'a langsung èkatarèma. Nèyop aèng ètambâ'âghi dâ' korèng langsung bârâs. Nèka halul basti. Dhâbuna mereka, dhâbuna Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, ka'dinto palèng èkatako' bi' orèng al-arifuna billah. Al-arifuna idza busitu akhwafu minhum idza qubidu. Kan lambâ'. Pan èparèngè nèka palèng tako'. Arapa? Kan abhâreng bhândhing nafsu. Abhâreng bhândhing nafsu. Ella kèna mon engko' kara makè kèng koca' ta' sampè' anu, wali kutub pola, mon abdal pola, pèt-mèpèt la. Sumpah. Iyâ, jhâng la nafsu. Adu'a mandhâr ta' ojhâna mandhi. Orèng la dâteng ka kabbhi bânnya' bân laèn samacem. Sè ta' langkong nèka terro barokah, terro nèka, terro nèka. Allah, Allah. Nafsona nèka wah langsung apa èkeppaè. Kaulâ bân panjhennengngan ta' toman bâdâ neng è posisi ka'dinto ta' toman. Tapè Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, beliau, kaulâ bân panjhennengngan onèng. Kisah Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, bagaimana beliau menjadi orang-orang sè arif. Beliau ka'dinto ollèna adhebbat, ollèna ta' parcajâ, ollèna nèko ollèna dhân sabâ'. Sampè' nemmo ghuru Abil Abbas Al-Mursi. Beliau kan itu buka, Pak. Maka al-arifuna billah idza busitu akhwafu minhum idza qubidu. Neng è bhâdhân selanjutnya, neng è hikmah selanjutnya beliau jelasake, karena ka'dinto bâdâ hadzun nafsi è dâlem. Padâ bân la soghi nèka, abhâreng bân hadzun nafsi. Jhâ'. Sedhengan manabi mèskèn bân laèn samacemma nèka ta' èkanyaman bi' nafsu. Iyâ, nafsu nèka kèng karo abluntèng kaangghuy ta' ridha. Tapè bânnya' sè lolos. Maka al-atha'u minal khalqi hirmanun nèka ta' secara mutlak manabi lop padâ musabbibul asbab, anganggep ka'dinto sabâb sè dhâddhi sandhârân dâ' ka orèng ka'dinto, sè ka'dinto sabhâligghâ al-man'u minallahi ihsan, karena ujian ka'dinto kaangghuy mabâli kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka jhâlân ridhâna Allah, kaangghuy ngaollè taufik dâri ajunan Allah. Bânnya' dhusa sè lebbi bhâghus ètèmbhâng kabhâghusân, manabi dhusa dhâddhi sabâb nyo'on sapora bân èna atè, rèndhâ atè neng ajunan Allah, kabhâghusân sè dhâddhi sabâb ojub ka'dinto jhân jhâu dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh iyâ, mon dâ' iyâ lako dhusa bhâi kèna dhâggi' kan tobat. Lah, mon la dâ' nèka nè, pas malarat sè apowa tobat. Pas malarat. Karena min babi at-takabbur. Takabbur nèka kan ghamtul haq atawa batrul haq. Ta' narèma dâ' kabhendherran, tao jhâ' anu kentes-kentes. Wastihqarun nas, bân angèntèngngaghi orèng.